So in this video, we will go over a, how should I call it? It's like another branch of machine learning. So far, we've been discussing the regression task and classification task, both of which are supervised learning, right? But in this slide and the subsequent topics, we will go over the unsupervised learning. And the difference between the two is that unsupervised learning, unlike the supervised learning, the learning of the model will involve only the data feature. They will not have the labels associated with the data when trying to train the machine learning. So that is it. But so the thing is, when we don't have labeled or any target to achieve, what is the actual target of these types of learning? The target is more about to extract the data behavior. So what are the applications that are involved with extracting data behavior? Firstly, data clustering. Secondly, dimensionality reduction. Thirdly, some other data association. There are, sometimes people will try to extract behavior using rule-based machine learning algorithms, etc. And there are actually more applications that are unsupervised learning. But in this lecture, we will just focus on the dimensionality reduction, which is a unsupervised learning. And the idea of this work is that in dimensionality reduction, we want to project or find, on the other word, we want to learn the projection matrix. Let's say if we have a matrix P as a projection matrix, we want to reduce the dimension of the input feature to another lower dimension. Like here, like P was mapping from, let's say if we use X as the input feature and Z as a target n-dimensional feature that we want to map X onto. Okay, that is it. And what was the application for dimensionality reduction? Sometimes we do this, like we map data into a lower dimension because we want to visualize it. And as human being, right, we could simply understand data quite efficiently if we can visualize the one-dimensional representation or two-dimensional representation. At most, we could do it 3, but not really more than that. Okay. Another application is data compression. So it is like if we have a high-dimensional data X, right, and we want to send this data into a transmission line, let's say, and to do that efficiently, we probably want to, to reduce the amount of dimension of the X input so that we have a lower dimensional data to transmit, and that is actually going to be more efficient data transmission. Yeah, so that is the target. And a little bit of the side notes before we move on. Actually, if you are not sure whether or not whatever application or task that you're involving with is an unsupervised learning, look for 2 things. First, there's no target ground truth. And usually they are not easy to evaluate unless you know that you need certain characteristic that
you want to extract from the data. So maybe you have to figure out how to assess, how to evaluate that result by yourself. And two, usually these types of learning are, what should I say? It's like when you train a neural network for unsupervised learning, usually the objective for training is subjective. The goal is not simple as trying to force machine learning to provide a target value that you already have the reference. Usually there's no reference, therefore whatever you want to get somehow could be based on a certain set of rules. Let's say, for example, if you want to do dimensionality reduction, and let's say that your target set feature has to be orthogonal to one another. This is a rule, and you can impose this rule into the projection matrix that you are learning, like that as well. So this is something that you can see it as an example. What else? Matching, or maybe ranking similarities between features is another example. Like, you know that what you want is the similarity, and therefore whatever give the highest score supposed to be representing data from the same group or same types, and therefore they are similar, stuff like that. Okay, so actually the tools that we will be studying in this slide for doing the dimensionality reduction is called the Principal Component Analysis, or PCA. And yes, we will see what it is. And here's the topic that we will learn around the PCA, like the idea behind it, what is it, and there are special conditions about the solution of PCA. There are the eigenvectors. So for those who know what is eigenvectors, pretty much I think you can skip this because the way to derive this is simple. And yes, we will present you the two applications. And also, yes, actually the PCA, the way that we obtain it could be formulated, usually with two directions. One of the directions is involved with the formulation that is related to the eigenvectors. The other will be the one that is related to the minimum error formulation. So, okay, let's start. PCA. The idea of PCA is, as I mentioned before, we have, let's say, an input features with, let's say, n dimension. And we want to reduce dimension. One way to do this is to do some matrix multiplication with that input feature. So it's like you project that input features onto a new dimension with the projection matrix P. Let's say if P is a matrix of size P times n, therefore you can reduce the dimension of X that has n dimension into P dimension with just linear projection, and that's it. The things about PCA is that we want to find the projection matrix P that is doing the task. And there could be many matrices that do the job, right? Because whatever X it is, in n dimension, you can use, if you think about it, in fact, there are many matrices that you could use as a matrix P to project X onto the lower dimension, like matrix P. But the thing is, there are certain conditions that P had to meet to provide a good projection. So it's true that for any projection matrix could do the job, but the thing is, you want to make sure that this projection will give you some properties that the data in the new dimension should hold. So that is why it become like a concept of finding this projection matrix P. Okay, and here's an example. Let's say if you have three-dimensional data, right?
and you want to project these three-dimensional data onto two-dimension so that you can visualize the clustering of data. Of course, the way to do it, simply you can use a matrix of size 2 times 3, right? Because you want to do like px equal to z, right? And x is 3 times 1, p is 2 times 3, therefore you're going to get z, that is 2 times 1. But the thing is, z could not just be any 2 times 3 matrix. It has to satisfy certain conditions, and we will learn about it today. Okay. We still go over same thing again. That this is the kind of setting that we have. There's a little typo here. Okay, so in this setting, we want to find what is a good projection matrix. In this slide, we want to find what is a good projection matrix. So let's say if we have x in n-dimensional space, let's put it simple. We say x is in R2, right? And we want to project x into the lower dimension, let's say into one-dimensional space like R1, right? And we have this matrix P. Let's say if we want to project this x with P and result is z, we can write it as follow, right? Say if we have x, and in here, even though we said that x is like a two-dimensional data, let's say we have bunches of samples, let's say in training samples, and we want to find p. So let's say if there are m samples and x is two-dimensional, we can write it as a matrix like that. And thing is, if we want to reduce dimension of x, right, we have to multiply it with something so that you get z for m samples, but the dimension of z is just 1, right? So I can write like this. That is what I want. So to do this, simply we need like a vector or something to project with x, right? Multiply with x. So let's say if I have a matrix Q transpose, P equal to Q transpose, and I could construct this Q as a vector, Q1, Q2 here, and if we multiply each sample of xj with Q, you're gonna end up with a scalar value of z that has one dimension. So okay, this way would work. And again, here I just summarized that okay, we will preserve this operation, and just you can see Q is just a vector, and Q is used among all the m samples and result in another m samples, but the dimension is reduced. Okay, that is something. That means Q has to somehow, be able to reduce the dimension of x for all m samples, and somehow this reduction should well, when we reduce the dimension, we don't want the information to be lost, right? So let's say Q should not be a matrix. Q should not be a vector of 0, because otherwise if you multiply 0 with x, you're going to get all 0. That wouldn't work, right? So what is a good Q matrix? That is what we are focusing on. Okay, so firstly, a good Q should capture as much information as it can. On the other words, if we have x that is quite diverse, Q should be able to capture its variance. So let's say if you focus on this formulation, you say Q should provide as much variance as possible, not only on x but also on z. It's like it preserving the variance. Then you could say, okay, then that means that Q has to maximize Z transpose, and that is how you would compute the covariance, right? Let's say if X was already normalized, and then you will get this matrix vector multiplication set. Not only that,
well, we know we want to maximize this quantity, but we also want to make sure that the result of SAT times SAT transpose would not go infinity. So that is second condition. And to make sure that that wouldn't happen, you have to add another constraint. You have to add a constraint that is Q transpose Q will be as much as 1. Because, well, X, actually what I forgot is to say that, okay, if X is a standardized input features and the variance of X is equal to 1, right? So that means that the variance of Q should not exceed 1. But it's going to be maximized as much as possible. The variance of SAT should be maximized as much as possible, and variance of X is equal to 1. And so if you were to just make sure that Q transpose Q wouldn't exceed 1, that's fine, because it's just the projection vector. So you put two together. You have a constraint and you have your objective. And that is how we formulate a setting for finding the projection. I want to say a projection matrix, but this time the matrix is reduced to just a vector as stated here. So we want to find that projection vector Q, and Q is like our, let's say if our data set X is in two-dimensional, we want to reduce it to one-dimensional. That means Q is like your first projection vector. And in fact, if you imagine, we could actually make Q bigger, right, by adding another vector as well, like Q1 transpose Q2. But in this case, if you do it this way, that means that X, if Q is defined by that, that means that X is going to be projected onto Z, that is also in R2, right? Yeah. But in fact, if you think about, if you could project X into two dimension, into Z that has two dimension, but if we were only to use one dimension of Z, that also works as well. What I mean is that, let's say if you have Z that is in R2, right? Sorry. Like that, right? In fact, if you get this Q transpose X equal to Z like that, one thing is that you can see that Z is actually like the result of the multiplication between X and Q already. It is like Z1 will also contain information from X in the second dimension as well as the first dimension. So that means that, okay, if you do the projection from X in R2 to Z in R2, and you end up using just one representation that is in the first dimensional representation, it would work as well, because, well, it could represent X as well. Or you can use this one, it could also represent X. But the thing is, if you have these two dimensional representation, there should be some guarantee, right, that X Q1 and Q2 here will be a separate vector. Like, it should not be the same vector, and therefore that become our second problem setting. Let's say if you not only want Q1 but you also want Q2, so you may end up with adding another constraint, that is Q1 and Q2 should be orthogonal. So previously you have Q2 equal to 1, another one, all you need to add is Q2 transpose Q1 equal to 0, right? That's actually the result of orthogonal projection, right? Okay, so what does this do? Let's say if you happen to be solving for Q1 and Q2 using that two optimization problem, let's say your problem 1 is argmax Q1 transpose X1, sorry, not X1, just X.
and you happen to be also solve another one. Let's say you happen to solve both Q1 and Q2 from these optimization problems. You will end up having two projection vector, that is Q1 and Q2, and once you project X onto Q1 and Q2, you will have like the vector Z, right? That is like the projection result. So if we were to illustrate this, let's say you have X in R2, right? That is the blue dot here. Okay, original sample X, right? And you try to find Q1 and Q2. Let's say I already found Q1 and Q2. This is Q1 and this is Q2. Why Q2 is much smaller than Q1? The answer is because if you actually find this as the first one, right, it's the one that maximizes this covariance the most. But the second optimization simply said that, yeah, you want another one that also maximizes the covariance, but not the same as the previously. So another direction that is possibly maximize the covariance and not the same, and that's also orthogonal, is this one, Q2. Okay, so what does it mean is that if you project X onto Q1 and project that same X onto Q2, you will get Z, right? The result of projections. And simply, we can draw the scatter plot such as this. And I will use the same color. Okay. That is Z2. Z1. So the result of the projection, I shouldn't say Z2, Z1. The result of the projection will still being in 2 dimension. But let's say the value is slightly different. Let's say this dot, once it's projected, it be mapped. Okay, originally it is in this coordinates, right? It's like a 3, 5, but after you do the projection, you can see that the new projection vectors are actually allowing this data to be represented with a much smaller scale. And this result in maybe here is like, I don't know, maybe around here, 6, and here is much smaller because it's only like a few distance away from the first axis. Yeah, maybe around 2, but you can observe the result. I actually already provided coding and how I get to this point. So here's an example of what it's like. But of course, as I mentioned before, if you only want to represent this 2-dimensional data with just one axis, you can, right? You can just project that dot with this Q1 vector, and actually the result would look just like this. So it is like it's turning this point that used to be in let's say coordinate 3, 5 maybe, into a new coordinate that is just represented by one axis. So maybe it's around, I think it's about the end here, like 6 or 5, right? Just coordinate 5. Yeah, so that is what is meant. And yes, to summarize, if you want to project 2-dimensional data into another 2-dimensional space, you can find that projection matrix by using these two optimization problem. Question: what if I have more dimensional input data and I want to extend this projection onto more than just Q1 and Q2? Of course, you can do Q3,
And yes, for Q3 is the same, like you do the objective function where you maximize Q3, but you also want to make sure that Q3 is not the same as Q1 and Q2, so they have to be orthogonal to one another. Yeah, again, just like that. Anyway, before we move on to another way to formulate this optimization problem, there are actually some special property about the fact that, in fact, we can find Q1 and Q2 simply by using the eigenvectors of X and X transpose. And we will see why we can do that. To do that, to see why we can do this, let's go back to our to our problem formulation for finding the vector Q. Oh, by the way, the first Q, the projection vector that we estimated here, usually we will call it like the principal projection vector, and that is the reason why we have a name, principal. I always have this kind of problem. I cannot remember if it's a LE or AL. AL, okay. Principal axis. Okay. Sometimes principal component analysis, principal axis, yes. Okay, so yep, why Q1 and Q2 can be found by finding the eigenvectors. And in fact, if you have Q3 will also be an eigenvectors of X transpose. So yes, you can, if you have like let's say a set of training data with n-dimensional vectors, you can find the n-dimensional, you can find n eigenvectors, and those vectors could be used to project your data. Okay. And yes, to show that Q is actually the eigenvectors, let's go to our optimization problem. That is how we set up, right? But the thing is, if we have like cost function with constraint, what we would do is to turn it into Lagrangian form. And to do that, we actually do the arc maximization with supremum. And because, well, Q here is the original optimization variable, so we take supremum with respect to Q because we're doing argmax, right? And this is like our fx, fq now, and this is the constraint, right? And we are finding the Lagrangian multiplier here, so we formulate it as fq equal to q transpose q transpose, x transpose q, and we have it here, negate by the Lagrangian multiplier multiply with the constraint. That is equal to 0. Okay, so that's how you set up the formulation. After that, you want to find Q that gives the supremum point. To do that, you have to take the gradient and equate that to 0. Okay, take gradient and equate it to 0. And you will have that, in fact, for the Q, for a Q vector that satisfies this condition, we can rewrite it as follow. And it turned out that this is actually the formulation that we usually set up when we want to find the eigenvector and eigenvalue of X transpose matrix. And that is how we say that, okay, so Q must be, the eigenvector, and alpha here, the Lagrangian multiplier, has to be the eigenvalue. Cool, so that's it.
There's a little notes before we move on to another formulation. Okay, usually the first principle component analysis is the eigenvector that is associated with the largest eigenvalue. This means that all the solutions Q will be orthogonal to each other, and that is what we want, right? Moreover, suppose that X is an n-dimensional feature vector. Immediately, one can compute the transformation matrix Q by eigen decomposition of X transpose. Yes, that's right. So actually, we can use this fact to find Q immediately. And it depends on how many dimensions that you want for your target vectors. Let's say if you want it to be less than n-dimensional, you just pick the eigen, like let's say, as I mentioned before, if we have X that was in Rn and we project X onto, let's say, Z, that it's in Rp, right? So that means that at most you can find n eigenvectors, but you can use less than that. You can use anywhere p less than or equal to q. Sorry, n. So that means that you can extract n eigenvectors, but you can only use p of that. That's fine as well. Okay. Another thing that is important is the fact that sometimes when we have this q, right? If you remember, we use the notation that Z equal to Q transpose X. In fact, if Q is orthogonal matrix, that means Q transpose inverse sorry. Right. So that's another thing. X will be equal to Q multiplied with Z. If Q is the orthogonal matrix, right? Another thing that is important is the fact that what if Q is, well, we get Q from the eigenvectors, but we didn't get all of that n dimension. We get only p that is less than n. That is the case where p less than n. So if that was the case, we have to do the pseudo inverse of Q transpose in order to get some approximation for that projection, like inverse of the projection matrix that we derive from the eigenvectors. Okay, so or on the other words, what I'm trying to say here that if p is less than n, then you can get, well, Q transposed by collecting p vectors, p eigenvectors. But then if you want to get QP, well, it's either that you this time you can't really do the ignoring the transpose. You have to do the pseudo inverse. So that's what I'm trying to say. Okay. Another thing that we have to consider in this topic is the minimum error formulation. And the minimum error formulation is the one where we actually previously we consider from the direction of x, right? And we project that x onto z. But the minimum error formulation will be the one where we consider the direction from z project back to x. And actually, that omega n matrix, you can think of it as the Q matrix or a P, right? But actually, I'll put this way. The reason that I use omega matrix because if Q is not like an, if Q is not directly orthogonal, QP, yeah, you will have to do the pseudo inverse, and when that happens,
P will not be directly equal to that omega matrix, and that's the reason why I have to use another notation for it. Thing is, if we can project back from Z to X, that means, somehow this result of projection should somewhat close to X. And if it was the correct types of projection, right, we can minimize the differences between them. So that is just the idea of, the minimum error formulation. Or on the other words, I actually used this diagram when I described this in the classroom. So initially we have X. We project X into Z using Q transpose. And same thing happened. That is, if we have Z, right, we can project from Z back to X. But this time, it's like if Q is not invertible, you may have to do the pseudo inverse, and that will be equal to omega, which is approximately equal to P. Yeah, that is what I'm trying to say. Okay. And can we find omega if we don't know what is Q? Well, probably not. But the thing is, we can find omega matrix by using the previous PCA techniques. That, let's say, we can find the Q matrix from the eigenvectors and then do the pseudo inverse, then you will get omega. That is actually just more like to recap the procedures that we've talked about before. But one thing that is important about this is the fact that, notice that in this case, the fact that we can find this omega matrix and Z is because X is fully observed. You will see why I have to emphasize on this, but you can think about it this way. If we have X, we can find the Q matrix, right, directly from X using eigenvector decomposition. And then we can compute omega by using the pseudo inverse of Q, right? And then we can obtain Z by projecting from X onto Q, and then we get Z, right? And that's it. It is like we don't even need to do anything about this optimization problem. But what I'm trying to say here is that this optimization problem is kind of like represent what we already learned in the previous formulation, but it's just an alternative direction, from an alternative direction. But the thing is, there will be cases where what's going to happen if we don't fully observe X? If we don't fully observe X, that means we cannot use eigen decomposition to get this omega matrix at all. And actually, this is like we have, okay, in this slide we will present this technique of how to get omega even if X is not completed observed, or there is some value in X that is missing at random. That's the keywords, but we will talk about it soon. Okay, before we talked about it, let's look at some application. Okay, so here is an example of how we may use PCA to visualize our high-dimensional data. Let's say if we have an image of size 28 times 28 from MNIST dataset. Of course, if we consider every pixel as feature dimension, right? So we end up having like we will have 784 dimensions. But what if we want to visualize it with just 2D scatter plot to see how these images are clustering from one another? We want to find that two-dimensional representation to see how will these data scattered. And it's turned out that we can actually use the concept of PCA. We project this each image, the each 784 pixel with just a point in two-dimensional. So that, for example, that point is actually representing that particular image. That point is representing that particular image. That's just one point, sorry.
because it's in 2 dimension, right? Because it has X and Y. This is as well, like X and Y are 2, right? Yeah. So it is just like as if we reduce the dimension of 784 into 2. And yes, we can actually see that when we do this projection with the PCA technique, from X here, that is, the image of number 0 to 9, and we do some scatter plot of the projection result, we can see that there are some of the representation, 2-dimensional representation actually cluster together. Let's say number 1, they stay together. It's kind of making sense. It's like in here, well, we can make sense that there are different pictures, but the thing is, we can see that, well, actually there are many 0 pictures as well, but some of these images that look like 1, we can see that, okay, there are some number maybe number 3, number 6, not number 3, sorry, number 6, some of this pink color that actually stay close to number 1 because they are similar. But so many, the number 0 is like this, spread so much, right? Okay, so here's something. It's like a 2-dimensional representation of this picture. Okay, and here we comes to the example of incomplete data observation. Before we go over how we do it, let's look at the setting. Let's say if we have 9 customers, and that is 9 samples, but we have the movie name as the feature dimension. Let's say there are some customers that watch some of those movies, and their task is to score the movie. But some customers seen all the movies. Some of the customer may see some of the movies. Let's say this first customer, they see only Catch Me If You Can, and they give the score equal to 4. But let's say customer number 9 seen Jerry Maguire, Catch Me If You Can, and then the laundromat, right? And then give the score. But the thing is, they're missing value along these feature dimension. So can we still use PCA to reduce this n-dimensional feature, like this many movies, into maybe a scatter plot, so that we can see how customers are actually, are these features that, how should I say? I may not be able to see how these features are related, but probably we can see like how the clustering of the customers, how are they spreading? How are they, the types of movie that they watch? Maybe this customer may be separated by geography. Maybe some of them live in certain countries, something like that. Okay. And so, how to, interpolate those missing value? One way to do this is to use this technique that is called the matrix completion. And what we will do first is to, set up the problem. Let's suppose that our feature, those customers, they could actually be represented by some 2-dimensional feature, let's say SAT, right? And there exists the projection matrix. How can we find this too when this is somewhat missing, right? So before we do anything, we should somehow set up our problem setting. And as you can see here, because some of the, let's say let me look at
if I is the index of the customer, like customer number 1, number 2, number 3, but J is the input feature that is missing. So that means that, the missing value actually happen along the columns, right? Okay. And yes, we partially observe ij. So that's how we set up. And the thing is, we want to find this omega and z so that we can represent this n-dimensional vector with some scattering plot of it. But at the same time, if we have this scatter plot, we can somehow project it back, right, with the projection matrix omega, and then we will get some of the missing value of x back. We can think of it this way, or on the other words. Let's say we have x that has some missing value, but we know that z is going to be a representation vector that has lower dimension. If x is missing but z can be something that we can assume that they are going to be complete. So maybe if we assume that z is going to be like a complete information, if we inverse it back, we probably be able to get some of the value back from x. But of course, this x and that x will be different one. Let's say this one, maybe the original that has missing. But this one, like I use a sign tilde, will be something that, the missing value has been filled up. But how shall we do this? Okay, we will use this following algorithm. So instead of using x with missing value, we actually interpolate some of the value along the feature dimension. We can use the average value, whatever. We can initialize with some value. After that, we will solve for omega and z using PCA, where we are referencing that omega finding based on that x tilde, where x tilde is the one where we interpolate with some random value already. So we have this omega, right? Omega could be found from the inverse of the Q matrix, where Q transpose is the eigenvector matrix. After that, we get z by z will be equal to Q transpose x, right? So we have z, we have omega. What we need is to make sure that, the result of this projection is somewhat close to x. I wouldn't say x tilde, but yeah, of course, when we write in the formulation, we have to do the x tilde. We want to be close to x tilde, but actually we could only reference ourselves with x, right? So with that, okay, initially we get this first. Okay, we get z equal to Q transpose x, but then we go back to get x again. That is, we get x tilde. X tilde came from projecting back from z using that omega matrix, and then we get x tilde. But of course, the process of finding what is the best x tilde will somewhat depends on whether or not this x tilde, this one, is getting close to the x that we observe, and therefore the observation will be used to, to be like an objective loss function, where we want this quantity, this loss, to be as low as possible, and we will stop iterating between finding new omega and x tilde when this loss is minimum or as low as possible. So we will return those xij that is not in the observation set as the value of the missing value that we missed initially. So that is how it's done. So that is it for this slide. So this is just an example. Yeah, for the rest of these slides, I actually provide some background knowledge on finding the eigenvectors of a matrix. But don't worry, actually what I would
put in the exam is more about how would you derive certain quantity. And yes, of course, you can guess what would be in the exam. It's definitely something along the line of, like eigenvectors, or maybe how we find the principal component, the principal axis, or like it could be somewhere like a minimum error formulation as well. Stuff like that. Okay, that's it. ทีนี้อาจารย์อาจจะพูดภาษาอังกฤษในท็อปนี้ไม่ค่อยคล่องนะคะเพราะว่าตัวอาจารย์เองก็ไม่ค่อยได้สอนเป็นภาษาอังกฤษเท่าไหร่ก่อนอื่น PCA จริงๆมันพูดถึงเรื่องของการโปรเจกต์นะเวกเตอร์นะใดๆn dimensional feature ใดๆไปสู่เวกเตอร์สเปซใหม่นะซึ่งการโปรเจกต์ตรงนี้ก็ใช้ linear projection เนี่ยแหละซึ่งเข้าใจว่าเราน่าจะพอจะเก็ตนะว่าก็คือเราเอา x โปรเจกต์กับ matrix ใดๆได้ z เนาะขอเรียก x กับ z แล้วกันนะจะได้ไม่งงซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างสมมติว่า x เรา originally อยู่ใน3มิติเนาะเราอยากจะ visualize มันด้วย2มิติแล้วก็แค่เอา x 3คูณ1ไปคูณกับ p ที่มีขนาด2คูณ3ก็จะได้ z เป็น2คูณ1ถูกไหมพอได้ z เป็น2คูณ1ก็คือ z ก็คือเวกเตอร์ที่มีแค่ coordinate z1 กับ z2 ใช่ไหมเราก็สามารถทำ scatter plot มันได้เนี่ยคือตัวอย่างของการใช้ PCA คือจาก3 dimension ลดมาเหลือ2 dimension เป็น dimension อื่นได้ไหมอย่างสมมติ10 dimension ลดมา2ก็ได้นะก็คือเราก็ต้องหา matrix ตัวนี้นะมาใช้ในการโปรเจกต์ทีนี้อันนี้จะเป็นเรื่องของ setting เนาะอาจารย์ขอข้ามไปเลยดีกว่าก่อนข้ามทีนี้เนี่ยไอ้การโปรเจกต์เนี่ยเราโปรเจกต์มา2หรือโปรเจกต์มา1เนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่พูดไปในภาพภาษาอังกฤษก็คือว่าตัว projection matrix จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะได้พบว่ามันก็คือ eigenvector ของ x นั่นแหละนะซึ่งมันเท่ากับว่าถ้า x มี n dimension eigenvector matrix ก็จะมีขนาด n คูณ n หรือถ้าเราจะใช้น้อยกว่านั้นก็ได้นะก็คือจะลดเหลือ p คูณ n ก็ได้นะเพื่อที่ว่าจะได้โปรเจกต์จาก n ไปสู่ p ถูกไหมดังนั้น p มันมากสุดได้เท่ากับ n เท่านั้นนะดังนั้นนะตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ควรจะระวังไว้นั้นตอนภาพภาษาอังกฤษอาจารย์พูดเสมอว่าหนูไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาก่อนนะแต่ก็พอเป็นภาษาไทยอาจารย์เชื่อว่าเด็กหลายคนน่าจะทราบดีแล้วนะคะนั่นก็แปลว่านะไอ้ representation สำหรับไอ้ dimension ที่มาถูก reduce แล้วมันจะใช้ได้ตั้งแต่เขาเรียกว่าไงมันไม่จำเป็นต้องใช้ n ก็ได้มันจะใช้น้อยกว่านั้นก็ได้นะดังนั้นในตัวอย่างที่อาจารย์ให้ดูเนี่ยก็คือตัวอย่างที่ตอนแรกอาจารย์มี2 dimension ใช่ปะ2 dimension นั่นแปลว่าถ้าอาจารย์ใช้ eigen matrix พยายาม project data จาก2มันก็สามารถ project ลงมาเป็น1หรือ2ก็ได้นะซึ่งถ้า project มาเป็นจาก2ไป2เนี่ยก็คือเท่าเดิมนะมันก็จะกลายเป็นว่าไอ้ตัว eigen vector ที่หรือพูดอย่างนี้ไอ้ตัว axis นะที่เราใช้ในการ project เนี่ยมันก็จะมี2 axis ใช่ไหมถ้าเราบอกว่า project จาก2ไปเป็น2มันก็ต้องมี2 axis ดังนั้นแล้วมันจะกลายเป็นว่าจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตดูตอนแรก x เนาะสมมุติว่าสนใจที่จุดนี้แล้วกันมันก็อาจจะอยู่ที่ coordinate 3คูณ5อย่างเงี้ยแต่พอ project มาใหม่บน axis ใหม่พวกนี้มันก็เหมือนเราตีกรอบให้มันใหม่ก็จะพบว่าจริงๆแล้วขนาดของ x ในมิติใหม่เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะอย่างในตัวอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเป็นอาจารย์ก็เดามันน่าจะเป็น point ประมาณนี้ก็น่าจะประมาณ6นะกับ2อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดอย่างหนึ่งก็คือการโปรเจกต์ถ้า dimension เท่าเดิมนะส่วนใหญ่การ projection เนี่ยมันมักจะเกิดผลทำให้เหมือนกับเราแค่ย้ายมันเหมือนกับย้าย reference จากตอนแรกเราใช้ coordinate นี้กับ coordinate นี้มาเป็น coordinate นี้กับอันนี้แทนอย่างเงี้ยค่ะหรือพูดอีกอย่างก็คือเรา shift reference 00ของเราให้ไปในทิศทางที่ maximize variance ของ covariance ของ data ให้ได้มากที่สุดเนาะซึ่งถ้าเราลองดู covariance ของไอ้ data ที่ scatter แบบนี้ก็คือแกนนี้นะถูกไหมถ้าเราลองมองดูนะถ้าเราจำได้ตอนนั้นที่เราเรียน stat บ๊อบ stat เนาะนะ covariance มันก็คืออยู่ axis นี้พอดีนะดังนั้นนะ
มันก็เลยมีประโยชน์อย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วอะแล้วถ้าเราจะแบบใช้แค่ axis เดียวมันก็เหมือนกับว่าเสมือนหนึ่งว่าเราเอา axis อันนี้มาใช้เนาะในการโปรเจกต์หา first principle ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเป็นเหมือนกับรูปนี้คือถ้าเราใช้แค่ q ตัวเดียวมันก็เหมือนเราโปรเจกต์จาก point ไปสู่ไอ้นี่ไปสู่ vector ก็เรียกได้ว่าถ้า point ไหนที่เผอิญมัน reference กับ0เนาะสมมุติว่านี่0ของอาจารย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมพอดีว่า e point เนี่ยมันดันเขาเรียกว่าตั้งฉากกับไอคิวนี้พอดีนะมันก็จะเกิดรายการว่าดังนั้น point นี้ก็ถูกแมปที่จุด0ดังนั้น point บริเวณนี้พอดอทกับคิวก็จะถูกแมปที่ประมาณจุด0เห็นไหมจุด0มันแน่นเชียเพราะมันคือเซนเตอร์ของไอ้บล็อกก้อนนี้นะนี่คือ overall idea นะทีนี้สิ่งที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ PCA เนี่ยคือ problem setting นะต้องบอกก่อนว่าถ้าเราต้องการหา Q หรือ projection matrix หรือ vector ใดๆเนี่ยที่เป็น principal component ของเราเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องการก็คือ Q นั้นอ่ะมันต้อง maximize variance หรือ covariance ของ x ของเรานะและ2นะเราต้องการให้มันมีเขาเรียกว่าไงให้การ mapping ที่ result ของการ map มันไม่ go to infinity ทีเนี้ยโดยทั่วไปแล้ว PCA มันจะมี assumption ว่า x ของเราเนี่ยมันถูก standardize ไปแล้วนะดังนั้นถ้า Q จะถูก standardize อีกตัวก็ไม่แปลกเนาะดังนั้นเรา assume ว่า Q เนี่ยถูก standardize ด้วย variance เป็น1เหมือนกันนะดังนั้นเราก็เลยสามารถ formulate การหา Q หรือPCA ของเราได้ว่าเราต้องการ Q ที่ maximize variance นะโดยที่ constant ก็คือ Q เท่ากับ1ทีเนี้ยไอการ problem setting อย่างเงี้ยมันก็คือเราหา vector Q ได้เวกเตอร์เดียวเนาะแต่ถ้าเราต้องการหามากกว่านั้นล่ะถ้าหามากกว่านั้นเราก็ต้องมีอีก optimization หนึ่งมาหาสำหรับอีกตัวหนึ่งเนาะเพราะที่จริง Q1 กับ Q2 มันผูกกันแค่จุดเดียวเองค่ะว่ามันต้องไม่ใช่ตัวที่ซ้ำกันนะนอกนั้นมันก็หาได้หมดเพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็นว่าถ้าเราต้องการจะหาสมมุติ x เราเป็น R2 เนาะก็คืออยู่ใน2 dimension ถ้าเราต้องการหา projection vector projection matrix นะมันก็มากสุดก็คือ dimension 2 คูณ 2นะแต่น้อยที่สุดก็คือ1 คูณ 2เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง formulate problem มา2เซต2ชุดนะเพื่อหา Q1 กับ Q2 แล้วถ้าสมมุติว่าเอาใหม่ถ้าสมมุติว่าอาจารย์มี x ที่มันมากกว่า2ล่ะแล้วเราก็ต้องการโปรเจกต์มันไปแบบสมมุติ x เป็น10อย่างเงี้ยจะโปรเจกต์ไป3อย่างเงี้ยได้ไหมหรือ x เป็น100โปรเจกต์ไป 5,000 อย่างเงี้ยได้ไหมก็ได้นะแต่ทีนี้ไอ้ projection vector ตัวอื่นๆเนี่ยที่นอกจาก Q1 Q2 เนี่ยมันก็จะสามารถถูก formulate นะให้ทำการหาได้ด้วยรูปแบบคล้ายๆกันก็คือถ้ามี Q3 แล้วก็เอา Q3 มา maximize ตรงนี้แต่ Q3 ก็ต้องไม่ซ้ำกับ Q2 และ Q1 นะแล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆถ้าสมมติ Q4 ก็ maximize variance นะแต่ Q4 ต้องไม่ซ้ำกับ Q1 Q2 Q3 นะประมาณนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการแบบ problem มันก็จะบานขึ้นเรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็พบว่าจริงๆนะ Q1 Q2 Q3 ใดๆเนี่ยมันหาได้นะโดยการทำ eigen vector eigen value decomposition นะโดยที่จริงๆเขาก็พบว่าจริงๆ Q1 Q2 Q3 ใดๆเนี่ยมันคือ eigen vector ของ x ของเราเนี่ยแหละนะซึ่งอันนี้พิสูจน์ได้โดยการใช้การ turn จาก primal problem นะก็คือ problem เนี้ยแหละนะ primal problem ของเราเนี่ยไปสู่ Lagrangian form นะซึ่งในที่นี้ Q คือ optimization variable ของเรานะเราถ้าเขาเรียกว่า primal maximize ตรง dual ของเราก็ต้อง supremum ถูกไหมแล้วก็ Lagrangian form ก็ตามมาLagrangian ตามมาก็จะพบว่าถ้าเรา consider stationary point เนาะก็คือถ้าเรา take gradient นะ with respect to Q equal to 0 ปุ๊บเราจะพบว่าจริงๆไอ้ Q หรือ lambda ที่ทำให้สมการเนี่ยเป็นจริงมันจะเป็นค่า eigen vector และ eigen value ของ x คูณกับ x transpose พอดีโดยที่ Q เนี่ยคือ eigen vector และ lambda คือ eigen value เพราะนี่คือนิยามของ eigen vector eigen value ดังนั้นเลยนะข้อสอบอาจจะออกก็ได้นะดังนั้นนี้ก็คือสรุปนะดังนั้นถ้าเราลองคิดดูถ้า x มี n dimension ก็จะต้องมี n eigen vector ถูกไหมx transpose นะมี n dimension ก็มี x eigen vector นั่นแปลว่าหนูสามารถโปรเจกต์ x จาก n dimension ไปสู่ p dimension โดยที่ p มันน้อยกว่าเท่ากับ n ได้
นี่ก็คือสรุปอีกทีนึงนะก็เท่ากับว่านี่ก็คือเรื่องหนึ่งนะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าหนูจำได้นะถ้าเราโปรเจกต์จาก n ไปสู่ p โดยที่ p มันน้อยกว่า n นั่นแปลว่าถ้าเราจะโปรเจกต์กลับนะอย่างตอนแรกเราโปรเจกต์จาก x ไป z เนาะนะ x ไป z z dimensional น้อยกว่าเท่ากับ x ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าจะโปรเจกต์จาก z กลับมา x บ้างล่ะใช่ป่ะโปรเจกต์ z กลับมา x มันก็ต้องคูณด้วยอะไรสักอย่างที่มัน inverse operation ด้านก่อนขามาฮะอันนี้ขากลับใช่ไหมมันก็ต้องคูณกับถ้าสมมุติว่า q ตัวนั้นจริงๆอาจารย์เขียนผิดนะอันนี้ถ้าเป็น q เฉยๆคือถ้ามัน n กับ n n คูณ n มัน q transpose มันได้อยู่แล้วเพราะว่า q คือ orthogonal matrix แต่ถ้า q ของเรามีแค่ p มันโปรเจกต์จาก n มาเป็น p ดังนั้นไอ้ invert มันไม่เขาเรียกว่า transpose invert โดยตรงมันไม่ work มันต้องทำ pseudo invert นะมันต้องเข้าสู่สมการนี้ดังนั้นเองนะซึ่งไอ้ความรู้ตรงนี้ว่าถ้าเราต้องการจะโปรเจกต์จาก z กลับมาหา x เนี่ยนะเราอาจจะต้องทำ pseudo invert ของ q นะโทษอาจจะต้องทำ p pseudo invert ของ q นะซึ่งสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ทำก็คือในหน้าถัดไปเนี่ยอาจารย์ของ q transpose อาจารย์มีการตั้ง variable ตัวนี้ชื่อ variable omega นะโดยที่จริงๆ omega มันคือ pseudo invert ของ q transpose เราเนี่ยแหละนะแต่ทำไมอาจารย์ไม่ใช้ชื่อว่า p เพราะว่าจริงๆแล้วถ้า p คือ exact invert ของ q omega มันก็ไม่เท่ากับ p ถูกไหมดังนั้นแหละนะถึงได้เป็นอย่างนั้นนะก็อย่าลืมแล้วกันนะว่าถ้า p มันน้อยกว่า n มันก็ invert มันตรงๆไม่ได้แค่นั้นเองทีนี้ไอ้ formulation เนี่ยไอ้ minimum error formulation เนี่ยมันเป็นแค่ formulation อีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองที่ว่าถ้าเราเขียนจาก z มาเป็น x บ้างล่ะจะเขียนได้หรือไม่นะซึ่งจริงๆก็เขียนได้นะแล้วแต่ว่าถึงจะเขียนออกมานะจริงๆวิธีการหาโอเมก้าเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าไงหนูสามารถหาโอเมก้าจากการทำ pseudo invert ของ q ได้คือเรียกได้ว่ายังไงซะนะถ้าทางง่ายก็คือเราหา q จาก eigen vector ของ x ก่อนหลังจากนั้น pseudo invert ก็จะได้โอเมก้าก็แล้วก็หา z จากการเอา x ไป transpose กับเอา x ไปคูณกับ q transpose ก็คือเท่านั้นนะซึ่งสิ่งนี้ก็ต้องสังเกตอย่างหนึ่งว่า formulation ของเราเนี่ยx เนี่ยเรา assume ว่าเรามี complete observation แปลว่าทุกฟีเจอร์ของ x เราเห็นข้ามหมดนะแต่มันจะมีตอนหน้าท้ายๆอย่างที่อาจารย์อธิบายภาษาอังกฤษว่าตอนที่ x เราเห็นบางฟีเจอร์ของมันแต่เราไม่เห็นทุกฟีเจอร์ของมันเป็นอย่างไรนะอาจารย์ชักจะรู้สึกว่าผู้ภาษาไทยก็ไม่ค่อยคล่องอยู่ในท็อปิกนี้นะเพราะยังไม่ค่อยได้สอนโอเคต่อมานะเราจะมาดูเรื่องของแอปพลิเคชันซึ่งแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยเราก็จะแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเราสามารถลด dimension ของภาพได้นะอย่างตอนแรกภาพเรามี784พิกเซลเนาะเราก็ลด dimension จาก784ไปสู่2ได้เหมือนกันนะและสิ่งที่อาจารย์ทำต่อไปก็คือจาก784สู่2ไม่พออาจารย์เอามาไป scatter plot แล้วก็เห็นว่ามันคลัสเตอร์ในรูปแบบที่แปลกประหลาดนะอย่างไอ้สีส้มจริงๆมันเป็นเลข1นะแต่หนูจะเห็นว่าไอ้ตรงสีส้มบางทีมันก็จะมีสีม่วงสีชมพูใดๆที่มันมาเข้าใกล้สีส้มได้จริงๆอีกสีหนึ่งที่น่าจะเข้าใกล้สีส้มก็จะเป็นสีเทาอะนะเพราะว่าเลข7เลข6พวกเนี้ยมันจะคล้ายกับเลข1แต่ไอ้สีฟ้าเนี่ยมันคือเลข0นะโหซึ่งมัน spreading all over นะแต่มันก็เขาเรียกว่าไงมันอาจจะทำให้เราเห็นว่าจริงๆ vector representation ใน2มิติของไอ้รูปแต่ละรูปเนี่ยเป็นอย่างไรนะก็อันนี้ก็อย่าลืมแล้วกันว่ารูป1รูปจริงๆมันกลายเป็น point 1 point ใน2มิติเท่านั้นเองนะมาถึงตัวอย่างสำหรับ incomplete observation ละตัวอย่างเนี้ยก็อาจารย์ก็เอาตัวอย่างของการเขาเรียกว่าทำ movie rating เนาะก็คือเรามีหนังนะโดยที่หนังเนี่ยจะเป็นตัวแทนของ n dimensional feature นะโดยที่ customer นี่ก็คือ sample ต่างๆซึ่งจะเห็นว่า customer บางคนเขาก็ดูหนังเกือบจะทุกเรื่องนะบางคนเขาก็ไม่ได้ดูเงี้ย
แต่เราอยากจะเห็น distribution ของ customer อะซึ่งไอการ distribute ของ customer ตรงนี้มันอาจจะเป็นว่า customer กวนนี้เขาเป็นเด็ก customer กวนนี้เป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือเราต้องการดู distribution ของ customer เพียงแต่ว่าฟีเจอร์ที่เรา observe อะมันเป็นชื่อหนังนะแล้วก็เราก็รู้บางฟีเจอร์ไม่รู้บางฟีเจอร์นั่นน่ะนะคือเขาก็เลยต้องการที่จะ interpolate ค่าพวกนี้นะหรืออีกมุมนึงเขาอาจจะต้องการจะดูก็ได้ว่าที่ lower dimension customer แต่ละคนกระจายตัวอย่างไรก็ได้นะซึ่งไอ้การที่เราจะ recover x กลับมาได้เนี่ยนะทั้งที่จริงๆตอนแรกบอกว่ามันทำไม่ได้นะด้วย initial formulation ในกรณีเนี้ยมันเหมือนกับว่าเรามีการ extend บางอย่างนะเพื่อให้เราสามารถเติม missing information พวกเนี้ยกลับลงไปใน x ให้ได้นะโดยที่สเต็ปแรกนะอาจารย์จะพูดถึงวิธีทำเลยก็แล้วกันเนาะจริงๆ problem formulation สังเกตมันคล้ายกับเมื่อกี้แหละแต่สิ่งที่มันต่างอ่ะมันแค่ว่าตรง summation เนี่ยจะเป็นเซตของ ij ที่อยู่ใน observe ก็คือหรือพูดอีกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วไอ้สมการให้มัน minimize ได้เฉพาะจุดที่เรา observe x อันไหนที่เราไม่ได้ observe x มันก็มันทำไม่ได้ถูกไหมและนั่นแหละมันเป็น objective ของเราเช่นกันนะเวลาที่เรามาทำการ interpolate เนี่ยโดยที่เทคนิคการ interpolate พวกนี้เขาจะเรียกว่า matrix completion นะก็รู้ชื่อไว้นิดนึงแล้วกันเผื่อในอนาคตถ้านิสิตสนใจไปเสิร์ช reference 2 กับ 4 นะคะซึ่งในเทคนิคเนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าจริงๆแล้วนะถ้าเรามี x ที่ x บางส่วนมัน partially observe ทำไงดีนะเขาบอกว่าสเต็ปแรกก็คือให้ fill in ไอ้ฟีเจอร์ที่มันหายไปก่อนจะด้วยค่า average นะฟีเจอร์นั้นก็ได้นะ fill in ไปก่อนนะแล้วนะเอา x ที่ถูก fill แล้วนั่นน่ะมานั่งหาโอเมก้ากับ z ว่าได้ค่าเป็นอะไรพอได้โอเมก้ากับ z เราก็จะได้ x ที่ estimate มาจากโอเมก้ากับ z ได้ถูกไหมพอได้ x tilde ตัวนี้ที่ estimate มาจากโอเมก้ากับ z ปุ๊บนะเราก็เอาละแสดงว่า x tilde เนี่ยถ้าเราเอาเฉพาะ xj นะที่เคย observe ได้แล้วเนี่ยนะถ้าพิจารณาแค่ตำแหน่ง xj นั้นนะเราก็จะพิจารณาระหว่าง x tilde ij ถูกไหมกับ x ij เฉยๆก็จะพบว่าไอ้ที่เรา estimate ตรงเนี้ยมันเคลื่อนไปเท่าไหร่เนาะแล้วเราก็ minimize ว่าถ้าไอ้ตัวนี้มันยังเคลื่อนไกลจากตัวนี้อยู่นะเราก็จะยังไม่จบการ interpolate หรอกนะเราก็จะ interpolate x ใหม่อีกทีนึงพอ interpolate x ใหม่อีกทีนึงเราก็จะทำการdecompose โอเมก้า z ใหม่อีกทีนึง decompose โอเมก้า z ใหม่เราก็จะทำการตรวจสอบว่ามันครบหรือยังซึ่งอาจารย์จะพูดอย่างนี้ดีกว่ามันจะมีเปเปอร์บางเปเปอร์นะที่พูดถึงว่าเราจริงๆเหมือนกับคล้ายๆกับว่าสเต็ปพอสิ้นสุดสเต็ปการ validate ตรงนี้แล้วมันอาจจะมีกลับมาว่าแล้วเราจะ interpolate ไอ้ ij ที่เรามองไม่เห็นใหม่ยังไงล่ะที่ไม่ใช่แค่การใช้โอเมก้ากับ z มันอาจจะมี process พวกนั้นแต่ว่าในนี้เราไม่ได้พูดถึงในนี้เราเหมือนกับว่าเราคอย iterate เอาโอเมก้ากับ z มาเรื่อยๆคือเหมือนกับว่าทำการ decompose จนกว่าโอเมก้ากับ z เนี่ยจะให้ x tilde ที่ใกล้ที่สุดนะนี่ก็คือคอนเซปต์ไอเดียนะเท่านี้ละค่ะ